Alai patut ma boton mun nagoma aka ari hasusaan diaka tiki papudi ay makahulongi diri na majolma disi ipolan di perak parata manggang paroha hagicangon aka pangisahi naso mangoloi naturasna naso magningot lagu aka natuis aka naso maroha holong pangusi-usi panihas-nihasi naso boto mangorom pagmuruk-muruk naso magholong niro hadina denggan aka pagjehe paroha naneang si pabugnang diri holongan dihisap ni daging asa di depata pagumang hadaulaton do nasida alai hagogon nai dang dapot di nasida pasiding maaka si songoni akasisongoni do na ulo manisi bi tuja buni halak mantogmai rohani aka bogu-bogu nang sorat binahin ni dosa aka na niela-ela ragam ni hahisapon aka na toktong maguru alai matua sosa nasida manada hasitongani tu doson si janis dohot si jambres aka na mangalo si Musa lau mangalo hasitongan nasida dojol manang sega rohana nang manahan hapok siaon nasida alai dang taramon patulu son nasidai ay patak do di ida sude haoton nasida suang songon dina dua oteng alai dihutod hodo alai dihutun hodo au dipoda diparangi ditahi dihapok siau dilabas holong dohot bengit di roha di bagasan aka pangale leon hapok suhon aka na masa tuau di Antioquia di Iconium ni Listra pangale leon na sekodang do hutaon cala di palua tuah jido au sian saluhut nai alai dang tagbain soho na lele nasa na nanai magparange na daulat maghite Kristus Jesus alai na makapogani hamaguan na do aka pagjahat do siulas uti-utian na pauto-todo na sida huhut di pauto alianggo ho saimian badi bagasan akan naginuhun cala naung hinapok seaan mi adi boto hodo na mangajaron satu ho uhut ala di boto ho sian siete heteon milope surat na badiyai nama gogo pabisukoko asa tauli di haluaun maghite-hite hapok siau di Kristus Jesus ay nasa surati sini hatun ni depatado cala hasia mamodai mamisang pauli-ulion manogu-nogu di bagasan hati gokan asari pas halak ni depata hobas tunasau laun na denggan